Halo, Megan? Co dajemy, Megan? Pierwszy deserek, tak? Kto lubi deserek? No proszę. No, otwórz buzię. No. No. Dobry deserek? Dobry deserek? Dobry deserek, Megan? Tak? Dobry? Coś jeszcze? Jeszcze? Tak. No i jeszcze chcesz łyżeczkę? Tak. No masz jeszcze jedną łyżeczkę. Otwórz buzię. No. Takie dobre. Lepsze od mleka mamy, tak? No pewnie, jest bardziej słodkie. Tak. Tak, a dzieci lubią słodkie, tak? Tylko łyżeczki mamie nie zjedz. Łyżeczki mamie nie zjedz. Tak. Drugi obiadek. Megan. Tak. Proszę. No. No dobrze. No chyba już dosyć. Bo tylko 2 łyżeczki możesz dostać. No. Dobre? Dobre. A uśmiechnij się do mamy teraz. Uśmiechnij się teraz do mamy i powiedz, jakie dobre. No. Tak. Jeszcze? Jeszcze. Tylko paluszką teraz nie jedz.